Austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed, ma tean, et protseduur näeb ette, et kui lähiajal tuleb ka umbusalduse menetlus, siis mul tekib ka võimalus vastata teie küsimustele ja seda teemat ka koos läbi arutada. Aga kuna umbusaldus on täna sisse antud, siis mul on soov ka seda täna kommenteerida. Siin saalis, ma arvan, on õige rääkida mitte ainult seadustest ja regulatsioonidest, vaid ka õigusriigi kontseptsioonist. Ja üheks peamiseks õigusriigi postulaadiks on presumptsioon. Teadaolevalt kohtu otsus, mida siin praegu lugupeetud opositsioon arutab, ei ole jõustunud. Ja õiguslikus plaanis, aga siin ühel või teisel viisil me oleme seotud nii õiguse kui ka õiglusega, seda ei ole olemas. Nüüd, ma tuletan meelde, aga see on õiguse küsimus. Siin, nagu me teame, on suuremas osas mitte juristid, vaid poliitikud. Ja seega on aru saadav, miks see umbusaldus täna on sisse antud. Aga räägime ka asja sisust. Ma tuletan meelde, et alguses peale õiguskaitseorganid andsid väga konkreetselt teada avalikusele, et nende hinnangul linnavalitsus, linnavalitsuse liikmed, linnaametnikud ei ole seotud nende asjaoludega, millele andsid hinnangu esimese astme kohus ja teise astme kohus. Ei ole seotud ja ei olnud ka kursis nende asjadega. Ja nüüd ma tulen tagasi õiguse ja õigluse küsimuse juurde. Et miks on umbusaldus praegu põhjendatud sellega, et on olemas mitte jõustunud Porto Franco keisi otsus? Mitte jõustunud Porto Franco keisi otsus, millega ei ole linnavalitsus ja linnaametnikud seotud. Ja see vastab teile Keskerakond. Aga siin umbusaldatakse mitte poliitilist organisatsiooni, vaid linnavalitsust. Ja need ei ole samad asjad. Nii õigluse kui ka õiguse mõttes. Nüüd. Selles mõttes on tekinud huvitav olukord. Siin on erinevad erakonnad esindatud, kui rääkida poliitikast. Ja juhtus nii, et siis, kui see keis tekis, selle erakonna juhatuses olid erinevad inimesed, kes on täna teistes erakonnades. Nemad olid juhatuses, juhtkonnas, kitsa ringi lauadaga. Ja ma tahaks näha, kuidas need inimesed hakkavad umbusaldama linnavalitsust selle ees, mis toimus Keskerakonnas tol ajal. Ja kolmandaks. Mina olen valmis lugupeetud volikogu küsimustele vastata, kui me hakkame seda umbusaldust menetlema. Ja kindlasti seda teen, aga ühe asja ma ütlen kohe välja. Et ei ole ühtegi inimest, kas see on endine Keskerakonna peasekretär, endine erakonna esimees ja isegi linnavolikogu liikmed, kes suudaksid mind mõjutada.
üks inimene võib-olla on selles saalis, kes suudab mind mõjutada. Isegi kui kellegil kunagi tekib soov mind osta või müüa, keegi sellega hakkama ei saa. Ja kui keegi arvab, et keskerakondlasi võib hirmutada, unustage ära. Aitäh. Aitäh, härra linnapeal.